Assalamu alaikum, keén asó báiyain? Acá gorí bekkún bála asó buli keén gorí hoór, bekkún bála nái zani no dekí ro. Ziín kemor mazé féruwan uiththé, akéri zobanar mazé hára dóilla laibo hoóilde híin, burá burittú moloi alem ókkolottu fúnnilam. Óde hára dóilla laibo, akéri zobanar mazé hára dóilla laibo. Añárar cánor mazé de itará ar usur dóilla lage toó, hára dóilla. Noóile kiyólla eéngorí zulúm gorí fare, maincóre hánna sunó fare. Moge eéngorí maredde, mogoré no mari. Mogoré zetará marer, maa boinaindór bodola lodde, hítararé fúra felar eéngoillé. Gumot marer guli, neçat marer guli, boiçát marer guli. Toó iín de aññí toó hára dóilla híinor dóilla lage toó. Ziín ar usur gorér ela, híin hára dóilla uiththé de toó. Eén báiyain, tuáñrattú keén lager hotá nái, añáttu híin hára dóilla uiththé man lager toó. Hás gorí munafek, tuáñraré honó munafek hoileyó guná no óibo, sóab óibo. Ar usuré, agor ar usuré hoóidde no báiyain, añára tuáñra, añáráre kiyólla hoó ar usur eén hoilé, tuáñra hoódde, tuáñraré no báiyain, iyarí. Yar ziín ar usur asé híin, híin goru sur. Hoilé Uwáccari fuzi accíl, ítararé Uwáccari fuzi hoitó, Bangladecór mazé nam accíl de Uwáccari fuzi. Kintu Noiyari fuzi de yar bátor lot faiyé. Yar agottú bátor lot no fade. Feçe báte hái no fare, goru sur goijjé Bormát zai zai aré. Baade goru sur gorí besi kini háiye. Zetó Bormár mazé rifuzi faraiyé Bormáttu, itín bátor lot faiyé, tuñí kumot dekké. Yá ham no goijjé cúru. Óde dhahaiti gorá cúru ódde de. Óde dhahaiti gorá de kemor mazé. Moge marer dór, inor bodola loi hé no. Óde de Ruáingaré, Ruáingaré marer de. Ná, aññí buzónor mazé asé de, iín hára dóilla yá agiyé. Ar uggúa hára dóilla aibó, aibó hoddé añáttu ar biccác no lager. Kiyólla hoór né? Hára dóilla iín. Hára dóilla iín. Buijjó né? Ar tuáñra zedún manúic asó báiyain, thiañ, thiañ. Añára kintu hoómodde ba azi ókkol iín hára dóilla ni. Toi itaráre féruwan hoileyó guná no, sóab óibo. Háiwan hoileyó sóab óibo. Itaráre sóab kamaito mone hoilé ar usuré háiwan, januar, kuñutta, kuñur beggún hoi faribá kiyólla. Ítarattú fítorot híin góli giyói de. Kuñuror fítorot góli giyói. Mor kiyalor mazé ziín ar usur gorér diya. Ar sáde ene fara dunu manúic asé yá. Beggúnoré ziín yá ar usur gorér, agor ínoré no báiyain. Yá ziín ar usur gorér, mor kiyalor mazé kuñur loi zuriyé. Tará maye kuñur loi zur zair fuain no óiye de. Toi ela hítara óiye, ela taráttu fuain óibo de hudún no táibo yá. Tuáñra só uddá mari félo Sudanir fuaindóre, só, só, só. Eçé Sudanir fuaindóre só uddá mari félo. Baade ar giya goró. Thiañré no saiyó, tará hó kuthi thiañ di faribó, tará 1 kuthi dile añára 4 kuthi di. Thiañ di, kukulingor bussa borak gorí hábalai. Bangladecór mazé thiañ dile agoré. Bicí manúic ókkol asé, endilla thiañr fool óiye de. Kukulingar holla, holla loi aibó de, holla loi aibó de kukulingar. Buijjó né? Kukulingaré beggúne thiañ do. Kukulingaré di, hítar gussa sáf gorí maincóre hába félai dé, maincóre. Gussor fúañti miyadi di, Bangladecór mazé sáf gorí miyadi hába félai dé, Sudanir fuaré. Manúic beggún niyoli aiyó. E kukulinga maa sudar gussa háibolla. Aiyó goi. Salam.